Nyob zoo, ntawm no yog xum du las xu qhov phaj Happy MPM nyob rau hauv Vias Cas yom. Ntawm no yog ib lub cav nruas mob los yog cav pab mws xu qhov phaj 1 nas this los yog 60 vib nas this. Nws yuav paub tas nrho 30 tawm yam hauv koj lub nrog cev xws li uas pov tab peb pom koj daim siab, koj lub plawv, koj daim ntsws los rau koj tej plab nyuv, mus rau koj daim siab los rau koj tej raum tej. Tsis tag li ntawd nws haj tseem seb tau koj tej uas pob txha, mus rau koj tej uas hlab ntshav, mus rau koj tej lam xaib ke los koj tej nyuv laus, koj tej ncauj plab, mus rau koj tej uas tsev me nyuam los rau hauv uas koj tej ho muaj poj niam los yog qhov chaw mos tias ua cas yus ho sib yuav tau ob peb xyoos tiam sis tej zaum yuav kuj tsis muaj me nyuam los. Tsis tag li ntawd nws los paub txog ntawm peb cov txiv neej uas qhov chaw mos los yog qhov uas tau luj maj hais tias nws muaj him pus los kob ua rau ak xej ua rau yus cov txiv neej tsis tuaj zog qhov chaw mos ua hauj lwm tsis tau raws li siab xav. Los yog peb cov txiv neej sib yuav tau ntau lub xyoo es yus poj niam thiab yus tsis muaj me nyuam no los lub cav pab mws no nws kuj qhia tau rau peb tias peb cov nab xiab xab pawm los yog nab ab xub cib nws ua hauj lwm tsis tau zoo vim yog tim yus tus poj niam los yog yus tus ua txiv li roj ntsha los kuj paub. Tsis tag li ntawd los rau hauv tej vitamin, tej xam phiv xam khes mis, nej tej raum lim ntshav tej los yeej paub tib si, nej tej ntshav siab ntshav qab zib los rau hauv uas nej tej uas raum muaj pob zeb khub hauv los yog txhua txhua yam los yeej paub thiab. Yog leej twg xav tuaj nruas mob no los yog pab mws los tib to tuaj tau, peb zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, peb nruas dawb xwb na, free na. Ntawm no yog cov uas lawv mus nruas mob los pab mws xu qhov phaj tag yom, ces lawv ho los sib tham muaj cov phub xio xa nws pab qhia xib cees kom lawv ho uas nkag siab txog lawv tus mob los yog lawv qhov npa has xu qhov phaj tej ntawd thiab yom. Nyob rau hnub no peb kuj uas muaj ntau ntau leej ntau tus tuaj ntawm no lawv kuj muaj kev sib tham ntau tsav ntau yam tej thiab yom. Thoob ntawm no puav leej yog cov tib neeg uas lawv tuaj nruas xu qhov phaj los yog pab mws xu qhov phaj ne, tib neeg coob saj plaws txhua txhua hnub ces yeej muaj cov tib neeg uas coob ib yam nkaus li no tej yom. Yog li ntawd, nqua hu txog peb niam txiv kwv tij neej tsa leej twg xav tuaj nruas mob tuaj pab mws xu qhov phaj no los tuaj tau peb lub xum du las xu qhov phaj Happy MPM zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na. Yog li los txog no tsuas ntsib nej li no xwb, muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab ntau txais tos nej na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus os.